السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله ما نشوفوا la conjugaison في la semaine 1 et 2 les verbes pronominaux au présent de l'indicatif. Une fusée est un véhicule qui se déplace dans l'espace. Elle se compose de plusieurs étages. Les membres de l'équipage se réunissent, se préparent et s'introduisent dans l'engin. Je lis le texte et je recopie les verbes. Je dis à quel temps ils sont conjugués et je donne leur infinitif. Alors من بعد ما قرينا التكست غادي نستخرجوا لي فيرب اللي فيها ونعرفوا اشنا هما لي طون اللي تصرفوا فيهم هاد لي فيرب ونعطيو الانفينيتيف. alors ناخذوا et. alors هنا في le présent c'est le verbe être. se déplace alors il est conjugué au présent. alors tous les verbes باش نتكلموا هنا على هاد لو تكست هذا tous les verbes sont conjugués au présent. عندنا les verbes se déplace, l'infinitif se déplacer, se compose, alors se composer, se réunissent, alors se réunir, se prépare, alors se préparer. Ou عندنا s'introduisent, اللي هي s'introduire. alors هذا هو l'infinitif ديالو. alors je mets au présent de l'indicatif les verbes mis entre parenthèses. alors قبل ما نعملوا هاد لي فيرب هادو نرجعوا لهاد لي فيرب اللي عندنا. alors le verbe être اللي هو auxiliaire كنعرفوا اللي هو un verbe du troisième groupe. le verbe se déplacer un verbe du premier groupe. اش كتلاحظوا في هاد لي فيرب هادو؟ se déplacer, se composer, se réunir, se préparer, s'introduire. alors ce sont tous des verbes qui sont accompagnés par un pronom اللي هو se. هاد لي فيرب كاملين جاو مرافق ليهم واحد لو برونون قبل منهم اللي هو سو. هاد لو برونون كنسموه لو برونون ريفليشي. الوغ وهاد لي فيرب اللي عندهم هاد لو برونون ريفليشي قبل منهم اللي كيجي معاهم وكيتكونجيغا معاهم حنا غنشوفوا لا فاصون كيفاش كنعملوا لهم لا كونجيغازون كيتسمى ان فيرب برونومينال. الوغ هذا se réunir est un verbe pronominal, se déplacer un verbe pronominal. alors ce sont tous des verbes pronominaux. نجيو نرجعوا لهنا. alors les musiciens عندنا le verbe هنا عندنا s'installer وعندنا se mettre. غنصرفوهم في le présent. les musiciens s'installent sur scène et se mettent à jouer. alors les musiciens حطوا يعني الادوات ديالهم ووجدوا راسهم s'installent et se mettent وبداو comment ils ont commencé à travailler. nous nous amusons à imiter un clown. alors هنايا nous nous amusons بدينا يعني فرحنا ولا كنستمتعوا وحنا كنقلدوا لو كلون. بيان سور لو فيرب هو s'amuser كيف ما كتشوفوا هنايا ملي صرفنا مع il. alors بحال عن هذه il avec s les musiciens بقات لينا s عملنا ليها سو. ولكن شوفوا معايا هنايا صرفناها مع لا بروميير بيرسون دو بلوريال هاد نو. الوغ هنايا ولات لينا نو. هاد سو تحولت لينا نو. غنشوفوا هنا عاود نفس الشيء. لي شيرشو بحال لا بروميير فراز لي شيرشو سو ريونيس جمعوا باش بو كريي اوكتوبوت باش يختاروا اوكتوبوت. الوغ لي ممبر دو ليكيب سو بريبار نفس الشيء بحال لي شيرشو. alors se prépare pour s'introduire dans l'engin. alors تستعدوا. alors je mets chacun des verbes dans une phrase au présent de l'indicatif. عندنا le verbe se cacher, se refroidir, s'ennuyer. إلا قلنا les enfants alors غنعملو se cache ici ENT وهنايا غتبقى لينا se cache derrière l'arbre تخباو من مورا الشجرة. nous nous refroidissons dans cette chambre. alors se ولات لينا نو. شوفوا معايا هنا se اش غتولي لينا مع جو ولات لينا ام م عفوا ولات لينا م je m'ennuie. الاصل ديالها هنايا الاصل ديالها هي م غير لان عندنا هنايا فوايل وهنا فوايل. alors on supprime هاد لا بروميير فوايل وكنعمل واحد لابوستروف. je m'ennuie en restant seul à la maison. كيجيني الملل بوجودي seul يعني بوحديتي في لا maison. alors ce qu'on doit retenir c'est quoi?
هاد لي فيرب برونومينو اللي تكلمت لكم عليهم سو كونجوغ او بريزون دو لانديكاتيف، كتصرفونا في لي فيرب في البريزون دو لانديكاتيف كوم تو لي زوتر فيرب. لي فيرب برونومينو كيتصرفوا لينا في لو بريزون الا كان فيرب دو بروميير جروب بحال لي فيرب دو بروميير جروب، اللي كاين فيرب دو دوزيام جروب بحال لي فيرب دو دوزيام جروب، كاين فيرب دو تروازيام جروب بحال لي فيرب دو تروازيام جروب. شنو هو لا ديفيرونس اللي كاينه؟ هاد السو هادي شنو كتولي لينا، شنو كترجع؟ الوغ avec le pronom ce qui change avec la personne. مع جو كتولي ليا me. alors je me lave. انا نعطيكم exemple je me lave. alors الا خدينا le verbe se alors عفوا se laver. alors هنا في se laver اش غنقولوا؟ هاد اش كتولينا؟ alors je me lave, tu te laves, il se lave, nous nous lavons, vous vous lavez, il se lave, elle se lave مع ENT. alors كيف ما شفنا هنايا il se lave, elle se lave. نجيو نشوفو كتر في لي زيكزارسيس باش نفهمو كتر. réécrit. alors soit la phrase. alors عندنا هاد لا phrase quand je me réveille, je me lave, je m'habille et je me rends à l'école. ملي كنفيق كنغسل كنلبس وكنمشي ليكول. réécrit cette phrase à la deuxième personne du singulier. هنا غنكتبوها مع la deuxième personne du singulier هي tu. alors اش غنقولوا؟ quand tu te. شوفوا هنا me se ولات لينا me هنا ولات لينا te. quand tu te réveilles, tu te laves, tu t'habilles et tu te rends à l'école. alors نشوفوا l'autre exercice او الكماله ديال هذا l'exercice هذا اللي عندنا باقي فيه دو كيستيون على troisième personne du singulier اللي هي il. qu'est-ce qu'on dit quand il se. شوف هنايا مع il كتولينا se soit في البلوريال soit في singulier. se réveille, il se lave, il s'habille et il se rend à l'école. la première personne du pluriel هي nous. quand nous nous réveillons, nous nous lavons, nous nous habillons et nous nous rendons à l'école. alors tu écris une phrase au présent avec chacun de ces trois verbes pronominaux. s'amuser. alors هنا اقتراح اللي اقترحت انا. alors je m'amuse en écoutant des blagues. كنستمتع وانا كنسمع دي بلاغ نكت. je m'amuse en écoutant des blagues. se divertir. il se divertit devant la télé. كيستمتع امام التلفازه. il se divertit. se détendre. vous vous détendez. vous alors شوفوا هنا سولت لينا vous يا هادي. vous vous détendez en pratiquant la natation. alors هنا في dernier exercice je mets les verbes pronominaux qui conviennent au présent de l'indicatif. bonjour Mourad, tu. alors هنا غنعملوا le verbe se réveiller. غنقولوا tu te réveilles tous les jours. oui je me réveille. alors oui je me réveille à 7 heures du matin et je me prépare. كنوجد راسي pour aller à l'école. donc le soir vous vous couchez tôt. غتنعس. oui mon frère et moi nous nous rendons vers la chambre à coucher après les devoirs. كنمشيو la chambre après le devoir. nous nous rendons. alors chez nous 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 installons tous à table pour le petit déjeuner avant d'aller au travail. alors nous nous installons. nous هاد سو هي اللي ولات لينا nous. اذا كان هذا هو الدرس ديال لا كونجيكيزون اليوم اللي كتعلق لينا في لي فيرب برونومينو. الوغ كنذكر بان راه سهله الطريقه، فقط دوك السو هاد السو هذا كتحول لينا. وبالنسبه لا كونجيكيزون الطريقه باش كنعملوا لا كونجيكيزون دي فيرب سوا دي فيرب دي بروميير جروب دوزيام جروب ولا تروازيام جروب في لي طون نفس الطريقه، غير هاد السو هادي راه كتولي لنا مو دو سو نو فو سو سولون داك لوردر ديال لي برونون. اذا الى اللقاء مع فيديو اخر.